Urar-agi d tteswira ɣef tmesgida. Takeṛṛust-agi teffeɣ-d si tewwurt, dɣa tebda timzizzelt. Lameɛna deg ubrid tettenqas di tikli. Dɣa ciṭ kan akka yettuɣal-as-d lǧehd, dɣa tettkemmil tazzla-ines. Dɣa lǧehd-agi yettmuddu-yas tazmert swayes tettɣawal akteṛ, alammi tessaweḍ tettferfir gar igenni d tmurt. Dɣa tettuɣal-d ɣer yiswi-nni mi ur d-tettusawel, d akken ad tkemmel timzizzelt. Ilaq ad teḥrez tazmert-agi, yerna ad teqqim daymen tettḥerrik, axaṭer tesɛa iswi ilaq ad tesnekmal-it. Lbaḍna n wayagi tella di tezmert-nni i tt-ittdeggiren. Bla yes, takeṛṛust-agi ad teḥbes di tlemmast n ubrid. Sidi Ṛebbi yettbeggin-d daymen di Tira Iqedsen belli timezgida d lɛinṣer n usirem. Timezgida d ayen i izemren ad d-tawi abeddel di tudert n yimdanen. Dɣa s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen, nekkni s tmezgida nezmer ad nessewṣel ɣer yiswi-nneɣ s lemɣawla. Dɣa mi ara neɛyu ad iruḥ lǧehd-nneɣ yerna ad ɣ-tejbed ddunit, ad d-nuɣal ɣer tili n Sidi Ṛebbi di tmezgida. Nettaǧew-d tazmert d tajdiṭ swayes i nettizmir ad nuɣal s lǧehd ɣer temzizzelt. Ama d lecɣal-nneɣ, ama deg yexxamen-nneɣ, ama deg iɣerbazen-nneɣ, ula deg imukan anda i nezdeɣ. Ad d-nawi abeddel di tudert n wid merra i ɣ-d-yezzin, ama d wid i ɣ-d-iqerben, ama d wid ibeɛden. Kul yiwen deg-neɣ d imceggeɛ, yerna yesɛa abrid-ines, ur yezmir ḥedd nniḍen ad yelḥu deg-s. Dɣa deg ubrid-agi kan i nezmer ad nessiweḍ ad nidir ayen wuɣur i ɣ-d-yessawel Sidi Ṛebbi. Dɣa dinna ad neɛreḍ tawant d lferḥ i yellan mi ara nqeddec i yimdanen am wakken i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ. Timezgida tdeggir-aɣ daymen ar zdat. Ɣef wayagi, ccɣel n tmezgida yesɛa azal d ameqqran ama deg-neɣ ama di tmetti.